Vakasamutakitaki, bula si ae. Malo, malo lele, malo pito e. Ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dou nanamaki voli mai. Ei, daru na vakabula mada, rogoca. Daru na vakavinavinaka mada vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona veitokoni voli vei keda. Ena yau totoka sa i koya na noda dau mai rogoca. E dua na italanoa ni sere vou, na kena ivakamacala vata kei na kena italanoa. Rogoca tale ga na live. Rogoca tale ga na sere, vakatale keda sarava live sara ga na kena video. Ena veibogi kece ni Moniti ki na Vakaraubuka sa dede. Daru qai mai dabe vata tale ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko. Sega, e rua ga na siga. Io, rua ga na siga. Io, qai rogoca nomu sa message toka ni ya. O sa kaya tiko yani au sa miss-taki iko, o vaqo kua, kua, kua. Lai miss-taka na watimu, kua ni miss-taki au, qarauna. Tauri iko. Ei, ia daru na vakabula tiko. E cava e mona tara domo? Io, na dua na ka levu qo, au a gole sobu ena vuku ni veikacivi vakaqaravi itavi. Io. Ena kabani qo ka totoka na CFL. Au a gole sara meu laki veiqaravi e Ba. Ena siga Vakarauwai. E levu nomu kaikila? Sega, sega ni kaikaila, qo yaco mada ga i ka sa leqa tu na domoqu. E, drau bula vinaka na turaga, bula vinaka vei Dilu, Kuta, Aleibe. Bula vinaka. E, bula vinaka na Rosi ni Vaturova sa baci lako mai qo. Au vaqo, kua ni baci via comment tiko mai ke. Na qai baci kidacala o ira qo sa post-taki yani ke na kemu itaba nomu moce tu. Ia, ia, vei kemuni na veiwekani, rogoca. Au a gole sobu i Ba. Ena vuku ni veiqaravi, veikacivi va na kabani. Oti mani kila ni so vaqo ka, e sa normal tu ga na, kila na ka qo dau yaco vei keda ga kevaka da gole tani vei na dua na vuravura tani tale. Da gole beka ena vula, se da gole beka ena siga, e. Sega, me vaka ke da gole beka i vanua tani. Dua tale na matanitu, e qai dau tauri keda na veiveisau ni draki. Ia, na ka qo sa sega. Sa tiko sara ga ena noda veitilomani ga qo. Na veiveisau ni draki e donumaka, e. Rogoca, bibi, vaka me katakata vinaka tu, normal tu ni draki vei au, e. Oti mani au yaco yani, mani au yaco yani vei qoka i Korovou. Oti mani au raica tale ka ni veisau tale ka vale na draki. Affect-taka sara ga. Nomu toso vaqo na draki qai vamuri iko tu. Io, e vamuri au vaqo tu na draki, au sa vaqo, sobo lai draki, man. Oti mani au yaco yani Vatukoula. Dua tani tale tiko na draki. Ai. Batabata. Sa dina. Yaco yani Rakiraki. Vakilai toka na katakata ni siga. Sa dina. Tavua katakata ni siga. Qai yaco ni Ba. Katakata, cila katakata tu na siga. Ia batabata tu na draki. Vacava mada ya, qai lesu mai ya. Sa vaka meu vakila sara ga ya qo na tauvimate. Aisa. Io. Mani, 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 kila, da dau tauvimate tale ga sa mutu rawa tani. Io. E dau vakavuvuli tale ga na levu ni valavala ca sa rui sivia. Valavala ca cava qori? Valavala ca levu se valavala ca lailai. E, bula vinaka vei kemudou na sema tu mai qo ka vei, e, mai Chao, Kairewa, o Lote. Sema tiko mai qo, ka vinaka vakalevu sa sema tiko mai. O Tabon, bula vinaka qo ga i o Vuniani. Io. Mai Nakatabula i Namadi. O Lovoni, Lovoni. Sa qai soqosoqo qo ka na lotu. Right. Drau mai Gunuti. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Sera Nasaki, bula vinaka. Kei veiqaravi tiko ga qo ka sema tiko yani qo ka i Navi, Nasivikoso. School compound mai Ba. Kena ibalebale nomu yasayasa ya. Segai. E, sa dina. E, bula tale vei Boy Seni Gasau, a dou bula vinaka vei kemudou kece sara sema voli mai Tailevu. Vata kei na Visiteri Vunisaua Saumavewa, a dou bula vinaka, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Laisiani a tiko i Suva, a dou bula vinaka. Okay, rogoca. Ni vei kemuni o Bounty Rum, taste the spirit of Fiji. E, ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, kei kemuni kece sara na gone ni dou nanamaki voli mai na yaua ni nodaru sere vou kei Bounty, taste the spirit of Fiji. Ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Na itokani daru veiqaravi Samu Turaga Tani. Ni qo Samu Digitaki. Keirau sa vakabula tale vei kemuni, vei kemuni kece sara sema tiko mai qo ka na Viti FM Facebook Live. Io. Na vakabula tale vei Steria Vunisau. Saumavewa. Saumavewa. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Laisiana tiko i Suva, bula vinaka. Kei, io, Dilu Kutaleibe, bula vinaka. Vakabula vei Sava, sorry. Sava Mamaelewa Keni, a dou bula vinaka, Tariki Nacola, mai New South Wales, Bundanoon. Sa dina, vakabula tale vei iratou kece sara mai Ba, qori. Saru, ka vakini Sasa, vakanuinui vinaka tale. John Tobokacivi, dou bula vinaka mai na Nasinu Mobile. Ka vaka tale kina vei Peni Kena. A drau bula vinaka mai Laucala Beach, vakanuinui vinaka tale. E, o, bula vinaka Tine Wata, vakanuinui vinaka tale na bogi vinaka nikua. Io. Vilame Bali na yacana, a dou bula vinaka na vei keitou ga na sema tiko mai na shopping. Io. Mai na Australia, vakabula tale vei Samu, Sala kei Keith, a drau bula vinaka. Jace Bosiwaqa, bula vinaka, sema sara tiko ni qoka mai na Idi, mai Savusavu. Tamai Junior, bula nakua, Vata ga vei keitou na sema tiko qo mai Sydney. Amani, o Lute, vaka kina o Tamai Junior, vakanuinui vinaka tiko ni. E, Tamai Junior, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, e. Ia vakatalega kina na vakabula tiko ni ratou na loma ni Bua qoka, vei ratou na Miau qoka, vei Qativi. Miau qai vo au mai dua sere qori, vei o Alaci Oqoi. Alaci Oqoi o Qase Pita. Isa, ni sa na lesu vei rau i Taupo. O Qativi, o Lepani, o Veta, e Gisborne ga qo mai Niusiladi. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Rogoca. Vei kemuni na veiwekani, noda sere ena bogi vinaka nikua. Io. Na talanoa ni sere qo ke sa tavoci tiko mai ena vatavata ni YouTube. Right. Ena vica na siga sa oti. Io. Io, nanumi me sa na tavoci yani ena nomuni sele kaburaki qoka na Viti FM ena bogi vinaka edaidai. Right. Na italanoa ni sere mai vei ratou na Paradise Roots. Sa dina. Rogoca, Paradise Roots, na yaca ni sere Sa Rui Dede. Sa Rui Dede, sa bau vei loma, e? Na sere qoka, vei kemuni na veiwekani, sa bau digitaki na sere qoka. E a vola o Seru Tawake. Oi. O Seru Tawake ka taukena tiko o koya na Rose Studio. Na vola ni katokatoni na Rose Studio. Eratou rogoci na domo ni, ena sere qoka, e rogoci kina na domo i Joseph Namatua, Right. o Benjamin Amori, Tawake Jackson, kei Tomu Masikesa. Ka vakatalega kina ena vuku ni veitokoni vinaka sara ni nodratou executive producer, sa i koya o Setareki Bale Rara. Sa Rui Dede, sa bau digitaki. Talomuca vei keda na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi nikua. Me baleta ni talanoa ni sere vakacuru loma qoka, Sa Rui Dede. E vei kemuni na wekani, Sa Rui Dede, na italanoa ni sere me baleta sara ga na kedrau italanoa. Dua ga na veiwatini, rau gole tu vakacakacaka i vanua tani. O cauravou, ni oti e tolu na yabaki ni nona vakamau. Ia. Gole i vanua tani, ia, gole i vanua tani. Ia, veiqaravi o cauravou, e. Ni oti e tolu na yabaki ni nodrau vakamau. Mani donu mai koya na madigi. Me gole i vanua tani me laki veiqaravi, e. Ia. Bitu mai Viti na marama na watina. Io. Na gauna sa gole kina vakacakacaka i vanua tani, mai bitu ga o ratou na vuvale. Bitu ga mai marama na watina. Sa lai balavu, toso tiko na veiqaravi mai valagi. O sa bau digitaki. Right. Vosota, sa tako Australia ni. Mai. Na siga ya, na gauna sa biubiu kina o cauravou ya na veimokomoko, na iregu ni loloma. Qori. E soli. Baleta na gole qo ka na laki tuviwaki. Vaka ga nomu sa dau lai veitalatala tiko na usuru. Na kena sagai. Io. Na kena sagai wale ga na laki qaravi cakacaka mai vanua tani. Me mai toro cake kina na bula ni vuvale. Mai. Io, ratou sa lai toso na veiqaravi valagi o cauravou, sa tauri sede lelevu sara. Sa ciqoma beka o koya sa lai veisaumi, sa cakacaka. Sa ciqoma o koya na ilavo, sega, ilavo sa toka qo sa rauta vinaka sara ga. Sa lai rai tale kina na matana. Ka sa lai siyava yani vakamalua na nona vosa ni yalayala. Ni vakamau ni dau yalana ga ko mate, na kila ni dau, iko a vosa bubului. Kena ibalebale, na nona sa gole, a? Io. Na iregu a reguci kina. Qori. E nona sa qai, sa yaco i tai, sa laki oti e vica vata na vula nona cakacaka, sa tekivu vakila o koya ni sa taura o koya e vuqa sara na ilavo lelevu. Qori. E sega ni dau tara e noda Viti, ka sa laki vakavuna kina me sa seavu mai vei koya na kedratou na kamikamica kei na marama na watina, me nanuma o koya me sa vaqara tale e dua tale na watina. Sega? Io. Sa lai rai tale na matana. Sa lai rai tale na matana. Io, sa lai siyava yani vakamalua na nona vosa ni yalayala. Ko na ka vosa bubului kina vei marama na watina e matai ni talatala. Io. Matana Kalou, vakamau ni dau yalana ga na ka ko mate. Donu vinaka. Sa mai rogoca watina na veika sa yaco. Sa dina. Voli ga na watina e Viti. Sa rogoca o koya na veika sa yaco tiko mai vanua tani. Me baleti turaga na watina. Na gole tu vakacaca sa mai kavoro. Ka vuru meme sara kina na vakaca na yalo i vu ni marama. Io. Na nona sa rogoca na itukutuku me baleta na veika sa lai, me vaka ni sa lai rai tale na matai tagane. Dua na siga ni oti e rua na yabaki. Oti e rua na yabaki, sega tu na veirai se rau bau veitaratara, me vaka ni sa rogoca o koya na tale ga, se tale rau qai veitaratara se rau qai veirai. Sa qiri mai o cauravou. Ni sa lai sotava na ni bula mai valagi. Kena ibalebale sa oti vinaka sara e rua tale na yabaki. Right. E rua tale na yabaki vei kemuni na veiwekani, nodrau sa sega tu ni qai veitaratara. Io. Ena vuku ni leqa laki sotava o cauravou, nona sa raica na ilavo, sa kila o koya e sega na ilavo qo, sa rawa niu rawa tale kina e dua na noqu daulomani, sega? Io. Sa oti vinaka e rua na yabaki. Sa lai sotava na, sa qiri mai o cauravou ni sa lai sotava na dredre ni bula mai valagi. Sa Oi, sa qiri tale mai, sa qiri tale mai cauravou, sa laki sotava na dredre. Qiri mai ko vei gone yalewa, sa tukuna ko, sa lai vakaraitaka tale mai ko vei gone yalewa ni sa sotava tiko na dredre mai valagi ka sa sega ni tu cakacaka. A sega tu ni cakacaka. Sa dina. Io, ka sa kerei nona vakamau mai ni sa veilesuvi koya tale mai loma ni vale. Sa dina, kena ibalebale sa oti e rua na yabaki nodrau sa sega ni qai veitaratara tu. E kidacala gone yalewa ena noda vanua qo kai Viti sa taqiri na talevoni. Sa kere veivosoti tu mai o cauravou. Sa tukuna tu mai o koya. Sa tukuna mai o koya ni sa sega ni qai cakacaka. Sa laki sotava sara o koya na bula dredre. Dina sara. Mai na vanua levu a laki veiqaravi kina. Io. Io. Mani kerea o koya me lesu tale mai. Io. Lesu tale mai loma ni nona vale. Io, e sa mudigitaki na gauna ya, sa dua na ka na tagi o vu ni marama ena nona mosita tu na veika e lako curuma lotu. E lako curuma tu lotu, ia na loloma wale ga na ivu ni marama, na watina. Rogoca mada ya. Na veika e laki sotava o cauravou, kei na veika kece sara e sega ni vakasamataka tu o cauravou. Sa dina. Nona qiri lesu mai ya, qai tukuna vua na marama na watina. E tagi vua, qai tukuna vua, au waraki iko tu ga. Na loloma e tiko qo vei au, e vakavuna meu ciqomi iko tale kina. Sa dina. Noqu daulomani. Ia vei kemuni na veiwekani, na italanoa ni sere Vakaciroloma mai vei ratou na Paradise Roots, Sa Rui Dede. Sa Rui Dede. Isa, vinaka vei kemuni kece sara sema tiko mai qoka, eda na sarava live sara mada ga, rogoca live na italanoa ni sere qoka, Sa Rui Dede, ena bogi vinaka nikua. E sa rui dede. Na galili e solegi au ni ko yavu mai vei au dau lomani. Sa balavu na gauna ko yali eke. Lutu taudua tu ga, kau lialiaci tu. Vovodea mai, veidinadinati. Ko sa lai ravuka beka, ko guilecavi au. Na dina au maroroya me nomuni ga. Ko vaka Ia vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na italanoa vakaciriloma ni sere qoka, Sa Rudede, mai vei na Paradise Roots. Ena bogi vinaka nikua, da rogoca rawa tiko na noda sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca vei kemuni na veiwekani na cava me ra cakava ena vuku ni loloma e vakarautaka o Bounty. Ia vei kemuni kece sara na wekada nanuma na live sara ni sarava tiko, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro, ni oti sara na live qo sa na biu yani na taro, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni mataka ena dua na loloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ia vei keda na veiwekani sema tiko mai, rogoca, qai namaka mai na taro ni oti tu ga qoka, yadra vinaka, qo ga yani na Sogo Vatu. Io. Sere qori me qai nanumi ga kina o ratou na luvequ, o Semo, o Jerry, Mei Mei. Ai, Sekove kei Joseph, na taciqu, ena nodratou iotioti ni pepa ni veitarogi mataka, all the best. Qo ga o Mariani kei Steven, rau veinanumi tiko yani qoka na sere. Io. Ka sega tale ni, io, guilecavi kina na noqu loma ni koro vakaturaga o Dama mai Ra. O ira na kena gonevuli ena vuku ni veitarogi ni mataka, all the best, vinaka, vinaka Lavo, noqu uraga ni Delana. Mai Adi Reki, sa ara na yadra talevu, qo ga o Mariani. Veinanumi tiko yani qoka ena bogi vinaka nikua, e. Meleni Enele, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sa sema tiko mai, kei John Tabu Kacivi, sere qori vata vei iratou ga qoka Junior Vakatalelesu, Vakatalesau, o Vaviano Masi, e vakabibi ga na Itaqi family, na Sinu Mobile ga qoka, kei Scobie Hideboat, dou bula vinaka, kei Samuel Marau. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, dua nomu likes, right, share na live video qori. Ena vuku ni loloma vakarautaka vei keda o Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ni toka dara veiqaravi, sa mutu rogo tani qoka. E qo sa mutu digitaki. Ni vada vinaka. Ni kalougata. Namaka na botiboti.